Tere! Siin Brüsseli päevik Yana Toomiga. Seekord hästi lühike. Täna neljapäeval 15. mail, kui ma seda salvestan, paljud ootavad hinge kinni pidades, kas ja kuhu viib Ukraina ja Venemaa vaheline kohtumine Istanbulis. Kas sellest korstnast lõpuks tuleb valget, musta suitsu või üldse ei tule mitte midagi. Kuid kõige selle taha on kuidagi kaduma läinud uudis selle kohta, et Euroopa Komisjon ja isiklikult selle president Ursula von der Leyen kaotasid Euroopa Liidu kohtus. Tegemist on väga kõrgetasemelise kohtuasjaga Pfizeri vaktsiini tarnimise kohta. Üksikasjad võisid ununeda, nii et lühidalt tuletan meelde. Aastal 2021, kui oli lockdown ja koroonasse suri üha rohkem inimesi, seisis Euroopa Liit silmitsi asjaoluga, et vaktsiini peamine tarnija, Briti-Rootsi ettevõtte AstraZeneca, ei suutnud tootmisega sammu pidada. Ursula von der Leyen leidis alternatiivina Ameerika korporatsiooni Pfizer ja Euroopa Liit sõlmis Pfizeriga lepingu 35 miljardi euro ja 900 miljoni vaktsiini annuse kohta. Kõik see iseenesest ei ole veel alus süüdistuseks, kuid 35 miljardit on tohutu summa ja ajakirjanikud on uudishimulikud inimesed. Tean seda oma kogemuse pealt. Mitmed meediaväljaanded üritasid välja selgitada läbirääkimiste üksikasju. Kas näiteks riigitarnete nõudmisi pole rikutud? Selgus, et von der Leyen pidas oma läbirääkimisi Pfizeri juhiga mobiiltelefonis, Messengeris sõnumite teel ning Euroopa Komisjoni juht keeldus neid näitamast. Ta ei näidanud neid ei ajakirjanikele, Euroopa ombudsman Emily O'Reillyle ega Euroopa Parlamendi erikomisjonile, kuigi Transparency, otsuste tegemise läbipaistvus, on üks Euroopa Liidu aluspõhimõtteid, eriti kui tegemist on 35 miljardi euroga. Von der Leyen ise räägib sellest läbipaistvusest kõigis oma kõnedes. Tundub, et oli aeg tõestada, et kõrgem liidu ametnik järgib läbipaistvust ka ise, aga ei, veel hullem, see polnud von der Leyeni esimene kord. Olles Saksamaa kaitseminister, sõlmis ta $100 miljonit väärt lepingut telefoni teel ja seejärel lihtsalt hävitas sõnumid. Euroopa Komisjon asus seejuures tema poolele, öeldes, et sõnumid ei olevat ametlikud dokumendid. Kõik see on muidugi väga halb. Lõpuks, kui New York Timesi ajakirjanikud olid saanud vastuseks ümmarguse nulli, kaebasid nad aastal 2022 kohtusse. Ja eile kolmapäeval 14. mail otsustaski kohus, et Euroopa Komisjon eksis ja von der Leyen oli kohustatud sõnumid esitama ning et ta oleks pidanud seda tegema kohe. Kahjuks pole kindel, kas me need sõnumid üldse näeme. Inimesed vahetavad telefone, andmed kaovad. Aga seda suurem on löök Ursula von der Leyeni autoriteedile. Ja ka Euroopa Komisjonile, kuigi selle koosseis on vahepeal muutunud, peavad selle ebamugava asjaga tegelema uued volinikud. Lisaks viib Euroopa Liidu peaprokurör läbi kriminaaluurimist ja teoreetiliselt saab kirjavahetuse, isegi kui see on kustutatud, taastada teenusepakkuja serverite kaudu. Vaatame, kuidas olukord laheneb. Aga on veel üks asi, mis mind kurvastab. Nimelt see, et need, kes läksid kohtusse ja võitsid, olid ameeriklased. Eurooplased paraku oma õigusi ei kaitsnud. Jääge terveks ja kohtume nädala pärast.